I čao da s vami sad ćemo snimati fudbal štraka koja naziva izvinite što je živit futbolskog nogometa. Ne veze i posjetite jedan kanal koji se zove Šehić, ovdje će vam biti negdje na ekranu i Bješko Maramo da tubije. I tako snimat ćemo još i na tome kad sam bag rekao da ćemo snimati, idemo odmah shooting race. Oko da izgubimo više para, ima malo para, pa dobro nije baš tako malo, ali nema veze. Spavao sam, ali nema veze, znači naspavao sam ko čovjek. E sad samo nek on dođe, to nam je najvažnije. Ovako ću to odmah pogoditi. Ajde bol, to je to, ajde. To pogoda! Da, uspio sam! Ne prošlo, ali računam da je pogodilo to. Pogodak opet. Idemo sad ovako. Lucky ball. Idemo sad tebe. Dobježi balako, mar nemoj me nervirat. O bog će nikako pogotovo sad ću. Neću. Neću. Hoću. Ovo srere, ono dalje. Nema veze, nek sam izgubio, ali sam dobio glitch. Tako da, i nećemo rematch. Aj, trebao sam rematch, pokaže, ali nema veze. Ne. Dobro, ajde, mogu samo na Španije uzeti ono, ali nema veze kako ti hoćeš. Zaboravio za free kick. Pobjedio sam te. To je Stefano. Ajde, nemoj molim ti. I ti boss, ne znam ono isto. Da. Ali kako svi znaju, ja ne znam. Ne bacit se. Ne bacit, nego treba bog te. Goje. Na primjer, player. Da ću izgubiti ovo, sad ću, ja sad, skontao sam, eto ga. Ja sam ljudi kao što vidite ko Wolfsburg. To majstore. Evo gola, to je to. Gol. Pobjeda! Tako je. Nema veze, pobijali smo. Izvinite što sam prošutio nešto dogodilo do kuće, nešto o Boga pitaju. Idemo sad na free kick, idemo in good. I... eto. Just... aj. Ajde. To je to, bravo, gol. Što ono bilo, prošlo mu zvuke nekako. Pa bacio sam se, moj sine. To, tako je. Otaš se ovo. A nije on bolji nego on, ne znam kako od njega izgubi. Tako. Tako je, on ne zna branit, ali on ne zna ništa ne zna. Tako on ima nekako nasreću, eto. Sam rekao da nema pojma, tako, bravo. Tako, ajde. Pa, vidite, ja isto ne znam branit, tu sam tekst, i kakav gol. Svi 5 za reda sam dao. Penalty. Tako da nam, i nadam se što da stavite like. Zapred ne Instagram, obavezno. I nadam da se užela kada stavite like, share i subscribe. I do narednog klipa, veliki pozdrav.